Wel, helo a chroeso I bennod 2 o Rownd yw'r. Ni wedi llwyddo I recordio ail bennod. Diolch I chi sydd wedi ail ymuno gyda ni, a diolch I chi sydd wedi ymateb i'r pennod cyntaf. Ni'n meddwl byddwn ni'n dechrau trwy jyst darllen rhai o'r ymatebion allan o be gafodd ei weid ers wythnos diwetha. So ni'n cyntaf sydd gyda fi lawr fan hyn yw nath Cyrsalem Cynarfon dweud mae hwn yn gret, diolch. So dyna ni, capel cyfan o bobl wedi mwynhau. Rhaid ni gweithio mas faint o aelodau sydd gyda ni a adio nhw i'r statistics. Neges gan Ezeas Grandis, wastad yn dda I glywed oddi wrth fe. A mae e'n dweud, wel, nes I fwynhau y rhan llwyddais I weld. Wel, Ezeas, mae fe dal lan. Gallu ti gwylio'r holl beth os I ti eisiau. Un neges gan rhywun nhw Caris Hughes. Dweud, sut ar y ddeiar mae Derek Rees heb weld The Princess Bride? Mae'n wad, Derek. Apparently, that clasur was made for him, when dweud fan hyn. Wel, gyd gallai wneud yw ymddeheirio Caris ac, wel, erbyn wythnos nesaf, mae wylio'r Princess Bride ac bydd e'n dod â review bach I chi. A fod yn gwbl onest, dwi ddim yn disgwyl pethau mawr. Ie, dwi'n falch achos nath Alun fforsio fi watcha do a dwi eisiau rhywbeth na bywyd fi nôl. Ie, mae yna un peth gwath na gwylio ffilm gwael, cael dyfforsio I wylio fe. Oedd yna ddim gorfodaeth yn y peth. Hwna yn wir. Felly, oedd yr ymatebion mor dda, ni wedi penderfynu ar un elfen o'r fformat. Os chi'n cofio, a ni ddim really siŵr beth ni'n neud wythnos diwetha, a ni wedi penderfynu, ni'n mynd I newid y pwnc unwaith pob pythefnos. So ni'n mynd I cael pwnc newydd pob pythefnos, a wedyn rhwng pob un o'r rheini, ni'n mynd I gael pennod lle ni'n ymateb i'r grandawyr, a mae hwnna'n exciting, nag yw e. Achos mae hwnna'n golygu bod chi mas fyna sy'n gwylio neu'n gwrando, mae'ch cwestiynau chi neu eich comments chi yn mynd I gyrraedd y ford, a ni'n mynd i'w drafod nhw. Felly, please, wrth I chi wrando, meddyliwch am cwestiynau, danfonwch nhw mewn, sgwennwch nhw yn y comments neu ar y tudalen Facebook, ni really eisiau derbyn eich ymatebion chi. Ni'n derbyn cyfraniadau twp a cyfraniadau clyfar. Felly, drosodd ni i'r cyfranwyr heno. Mae gyda ni Alun Bryn yn ôl gyda ni. Wnaethoch chi gwrdd â fe wythnos diwetha. Ond hefyd, mae gyda ni Elen Vaughan a wel, fi'n gyda ni Catrin Ruth, ond Catrin Hampton yw ei enw hi go iawn. Mae Elen yn dod o Ben Llun yn reiddiol, dwi'n iawn ag I fi. Morfa Nefyn, ydw i'n iawn? Da iawn, ie. Weirdly, dwi gyda ffrind arall yn Morfa Nefyn hefyd, sydd yn Owain Roberts, dwi'n nabod de. Oedd yn byw dros ffordd I fi. Byw dros ffordd, wel, yn y pen, dim ond un ffordd sydd yna, ond iawn. Ac erbyn hyn, LNT yn aelod Capel Penuel Cyfyrddin, a mae Catrin yn byw yng Nghefneithyn, mae'n eitha anodd I weid ar ôl treiglo fe'n drwyno, ac yng Nghefneithyn ac yn gweithio i'r Presbyteriad fel swyddog ieuenctid. Ydw I wedi cael hwnna'n iawn? Ie, plant ieuenctid a teuluoedd. Plant ieuenctid a teuluoedd, mae pawb yn ffitio mewn fyna rhywle. Wel, diolch am fod gyda ni, guys. Diolch am treulio'r noson aros lan yn hwyr I recordio hwn gyda ni. A fel wnaethon ni wythnos diwetha, mae Alun nawr, mae wedi trefnu cwpl o gwestiynau sy'n mynd I helpu ni ddod I nabod ein gilydd. Felly, Alun, drosodd I ti. Iawn, diolch yn fawr, Derek. So, fel arfer, bys ni'n wario hwn fel gêm yn clwb ieuenctid, lle mae un person yn gorfod esbonio beth yw ei hoff opsiwn, a wedyn I ni mynd rownd y ford, a mae rhaid I berson treol curo'r opsiwn blaenorol. A heno, ni ddim yn mynd I wneud yn y fformat yna, ond ni'n mynd I drafod un o'r opsiynau dwi'n aml yn defnyddio, sef y Dream Meal Deal. Tasech chi'n mynd I Tesco neu Sainsbury's neu unrhyw fath o
convenience store arall sydd yn gwneud 3-piece meal deal, beth bysach chi'n cael. Nawr, mwyn quantifio hwn tyma bach, mae angen un main, un snack a un diod wrth bawb. Okay? So, Catrin, dechrau dyn ni off. Beth bydde dy ideal meal deal ti? I'm really passionate on meal deals, actually. Dwi'n a really good thing. Great I glywed. Yeah, it's a really good question. Ond am hir o ymateb bit o gluten, a dwi'n siŵr ti'n cael issue mae Alun hefo allergies ti, oedd meal deal just a nightmare. So rwan dwi'n manteisio ar y meal deal, pryd bynnag dwi'n gallu oherwydd dwi'n gallu bwyta gluten. Dwi'n meddwl y favourite meal deal fi ydy unrhyw beth amser Nadolig. Y Christmas sandwich ydy fel brenin y meal deal. Just absolutely lyfio fo. A wedyn, mae'r sides fel, maen nhw'n seasonal hefyd, dibynnu beth sy'n dod allan. Ti'n gallu cael fel pigs in blankets crisps, rhywbeth fel clementine juice neu rhywbeth Christmassy fel yna. So, dwi'n just mynd i ddeud the Christmas meal deal. Oh, nice. Oh, nice. diddorol. Ar fara brown neu fara gwyn? Am rhyw reswm mae o hyd ar bara brown, which, Yeah, I'm sure am hwnna. Yeah. Okay, Ellen, be amdano ti? Vegan Caesar wraps na, cofyn ni'n cael hynna? Vegan Tesco. Caesar wrap. O le? O le. Ti yn cofio? Maen nhw yn delicious. Efo sweet chili, dwi'n meddwl dyn nhw, sunbite crisps na. A probably Oasis coch. O le ti'n prynu yr meal deal yma? Tesco. O Tesco. Ydyn nhw'n neud meal deals yn siop garage morfa? Dyna'r cwestiwn. Ti'n gallu cael 3 meats for £10 os ti'n mynd ar dynod da. 3 meats for £10? Yeah. Wedi coginio neu just yn amrwd? Fel 3 steak neu fatha. A mae mam Elen yn redeg siop. Siop garage morfa yw enw fe. Siop garage morfa. Hwna i fel hysbyseb cynta ni fel podlediad. So, ewch fyna, prynwch 3 meats am beth. Gyfer ein post randawyr ni yn... So, mae rhaid chi wytsiad, cerwch ar Facebook nhw, mae bob dim yn fanna. Okay. Tro di? Derek, go on. Dwi ddim yn mynd i Tesco's neu Sainsbury's, sorry Alun. Mae yna un lle i fynd ar gyfer meal deal. The co-op meal deal. The co-op meal deal. Os ydych chi ddim yn gwybod, Thomas Robert Young nath cyflwyno fi i hwn. Mae'n bwysig cael enw fe mewn i pob pennod o'r... Cyn i fi troi'n vegan, oedd e'n esbonio hwn i fi, ti'n gallu cael brechdan, ond fel snack, mae'r Village Bakery sausage roll, gwad o'r ein mawr yna, cyfri fel snack yn y co-op meal deal. So, ti'n modd, she on to a winner. So, brechdan, naill ai'r un bacwn a sos coch, neu'r un just caws, mae hwnna'n eitha da. Sausage roll, Dr Pepper. Ond, os dwi ddim yn co-op, mae'r snack gorbon pepperami, nag yw e. The one and only. Ac yr un coch os y bosibl. Be amdano ti, Alun? Wel, na i fynd am pre-vegetarian option fi, cos dwi'n meddwl hwnna yw'r gorau. Yeah, back in the day. Fel main, so ni'n cael smoked salmon a cream cheese on white bread sandwich. Skips, fel y snack. A wedyn ar gyfer y diod, mae'r ochr cardi yn y fi'n dod allan nawr. Bys ni'n probably mynd am un o'r naked smoothies. Achos ar ben ei hunain, maen nhw fel £3.25. Get them as part of a £3.50 meal deal. Ti basically di gael y sandwich ar crisps am ddim. Yeah, ti yn iawn. Ti'n meddwl be, os o'n i'n vegetarian ac o'n i'n mynd i fynd nôl i pre-vegetarian days fi, byddwn ni ddim yn dewis smoked salmon. Bydde fi lan yn siop garage morfa ar 3 meats. Dyna lle bydde fi. Yeah, okay. So cwestiwn arall gyda ni. Oes, mae gen i fi cwestiwn arall. Okay, so gobeithio wneud hwn cymryd bach yn agosach at brif drafodaeth y noson. Ond dwi eisiau chi feddwl am gwestiwn sydd wedi dylanwadu ar eich bywyd chi, ond dych chi ddim wedi cyfarfod â nhw. Nawr, maen nhw'n gallu bod yn dead, alive, unrhyw un. Any in reverse order, Derek, dechrau ni off. Okay, wel, nes i treulio fach o amser, oedd Alun wedi roi'r cwestiwn yma i ni o flaen llaw, treulio fach o amser, tre meddwl amdano fe,
Mae'n really trio meddwl am rhywun fel really impressive, bydde pawb yn meddwl, mae Derek yn dda, ond dwi ddim wedi mynd am unrhyw impressive fel yna. Dwi ddim wedi mynd am rhywun serious iawn. Ti'n be, un o'r pethau sydd wedi dylanwadu ar beth i fi'n credu, mwy na lot o bethau, yw'r cerddoriaeth o'n i'n gwrando arno yn tyfu lan. A so jyst i'n meddwl am rei o'r bands o'n i'n gwrando arno, un o'r hoff bands erioed, Five Iron Frenzy, nawr mae hwn yn niche iawn, fi'n deall hwnna. Band ska, Five Iron Frenzy, mae'r lead singer yn weinidog presbyteraidd erbyn hyn, ond fi dal yn gwrando arno nhw, so dwi ddim yn mor gil â hynny. Maen nhw'n band fel really hwyl, a maen nhw'n band fel really goofy. Fel mae loads creuon gyda nhw yn fel wedgies a stuff fel yna. Ond hefyd, mae gyda nhw just rei o'r geiriau mwyaf anhygoel pan mae'n dod at esbonio yn ffydd. Mae can gyda nhw Dandelions. Mae can am just bachgen bach yn dod ar Dandelions. Dant y llew mae wedi casglu yn yr ardd at ei fam fel rhodd. A'r fam jyst yn gweld rhain fel y rhodd mwyaf gwerthfawr. A'r syniad yw, mae'r pethau ni'n dod at ddiw, mae'n gweithredoedd da ni'n dod o flaen diw, maen nhw jyst fel chwyn nag nhw, ond mae fel rhiant yn gweld y rhodd mwyaf gwerthfawr. Mae'n lot mwy o gyneuon sy'n jyst i really siarad i fi. Ac os fi'n gallu cael un arall, Adrian Plas yw'r person yma. Unwaith eto, dwi ddim yn diwynydd difrifol iawn. Mae wedi sgwennu rhyw 4 neu 5 o dyddiau diron, ffuglen ydyn nhw, am just y teulu Cristnogol yma. Maen nhw'n neud i chi chwerthin, maen nhw'n neud i chi grio, ac maen nhw just yn really cael impact. Os chi ar Audible, mae 2 o nhw ar Audible, fe sy'n darllen nhw. Please downloadiwch nhw. Ac os ydych chi'n Gristion yn y 90au, bych chi'n teimlo chi yna, serious. Beautiful, yeah. Great, diolch Derek. Okay. Be'n fan y si, Alun? O'n i'n trio meddwl am hyn, a fel pwy dwi wedi gwrando ar, neu pethau dwi wedi darllen. A yn eitha fel, swn i'n dweud probably yn fel eitha cynnar yn bywyd fi fel Cristion, nes i darllen Redeeming Love gan Francine Rivers. A dwi ddim wedi darllen loads o gwaith hi, ond nath y llyfr yna really helpu fi ddallt gras. Achos oedd hynna yn concept o'n i'n really stryglo fo, o'n i'n dallt fel, mae Duw yn gallu maddau fi, ond da ni ddim yn heiddi maddeuant, so o'n i'n really stryglo fo derbyn gras, a I guess fel gadael i pobl eraill derbyn gras a gweld pam dylsyn ni'n maddau pobl sydd wedi gwneud awful. Ond nath darllen y llyfr yna really helpu fi ddallt fel mae gras yn applicable i ni gyd. So ie, nath o gadael anod mawr na fi. Cool. Nice. Class. Catrin? Wel, gyntaf rhaid fi'n meddwl, achos dwi'n person eitha swil, so bys fi ddim eisiau arfer trwy'n rhy big deal, achos byddai'n just wasted ar y fi, byddai'r point. Ond rhywun, dwi'n meddwl, byddai fi wedi mwynhau, achos mae ddim yn fyw bellach, ydy menyw o... menyw, ti'n dod o'r de rwan. Wow! Dynes. Actually'n dod o Tennessee, enw hi ydy Rachel Held Evans. Mae'n awdures, ac oedd hi yn... Just yn sîm o fel person oedd yn dangos Iesu, oedd hi'n person credig. Un o'r pethau oedd hi'n neud, oedd lot o pobl yn anghytuno hefo pethau oedd hi'n dweud, ond oedd hi'n delio hefo hynna yn llawn gras, so dwi'n meddwl, bydd hi'n dod ymlaen. Ac mae llyfrau hi jyst wedi rhoi lot o rhyddhad i fi, mae lot o pethau, a jyst rhywun dwi'n edmygu. Beth amdano ti, Alun, ni orffen? Rhan fwyaf o'r pobl dwi'n darllen i gyd wedi marw. Dwi'n meddwl, dwi hefyd yn fel, dwi'n eitha gwael am ystyried y peth diwethaf i fi darllen fel mwy na popeth arall dwi wedi darllen yn y gorffennol. Ond dwi'n meddwl rhywbeth sydd wedi really wneud argraff arno fi yn ddiweddar yw Godly Man's Picture gan Thomas Watson.
un o'r Puritaniaid. Mae hwnna jyst i fel, o'n i'n darllen hynna, a nath o kind of fel codi'r bar, ti'n bach, dwi'n meddwl ar gyfer sut o'n i'n gweld, beth oedd ei dilyn Iesu, so dwi'n meddwl mae hwnna di dylanwadu arna eitha lot yn ddiweddar. Yeah, cool. Wel, be ni wedi dysgu yw, dych chi gyd yn diwynyddion lot fwy difrifol na fi. Nes i dewis band sy'n gyda can am wedgies. So, fi'n credu chi gyd yn ennill yn yr cystadleuaeth. Wel, wythnos diwetha, wnaethon ni ofyn, wnaethon ni trafod podcasts, ni'n gweithio mas beth bydd ein podcast ni, so wnaethon ni trafod podlediadau, ni gyd yn gwrando arno. Ni wedi cael rei Alun wythnos diwetha, ond Elen, beth amdano ti? Wyt ti'n berson podlediadau? Dwi yn fwy tebygol i ddarllen rhywbeth na gwrando rhywbeth, ond dwi yn licio gwrando ar The Gospel Coalition, maen nhw'n rhoi reit dda fyny. A dwi ddim yn cofio, o'n i'n trio gweithio allan pwy oedd nhw, ond nath fi a Alun gwrando ar podcast amazing yn y car rhyw dro am fel hospitality a cael calon dros gwasanaethau pobl eraill yn cartra chi. A dwi ddim yn cofio pwy nath sgwennu fo, na pwy nath rannu fo, ond oedd o mor dda, a dwi'n gobeithio bod Alun yn cofio pwy oedd o. So Pastor's Talk oedd e, ond oedd e'n mwy o kind of cyflwyniad i lyfr gan rhywun o'r enw Rosaria Butterfield. Nawr, dwi'n meddwl bod Thomas Robert Young yn fan o Rosaria Butterfield. I'll mention i Thomas Robert Young. Ond enw'r llyfr oedd The Gospel Comes with a House Key. A nhw jyst yn trafod be oedd lletygarwch yn edrych fel yn ei bywyd nhw. A sut oedd, os oedd rhywun yn mynd draw i'r tŷ nhw, o disgwyl i'r person yna fel dachr mynd yn involved gyda fel plygu dillad nhw lan a helpu golchi rownd y tŷ a bod fel lletygarwch go iawn yn really atynnu person mewn i fywyd. Dwi'n cofio gwrando arno fe. Nes i oedd yna gorfodaeth yn hwnna, o'n i'n gyrru Llandeilo i'r hangout a nes i roi ymlaen yn y car a dweud, right, Elen, ni'n gwrando ar hwn. Oedd yn well na'r Princess Bride, ddo, oedd Elen well. Oedd, gymaint gwell. O'n i ddim yn cysau Alun ar ôl y podcast yma. O, diar. Dwi di addo gwylio fe wythnos yma. Bydd hyn i Alun byth yn peth ar ôl chi watch y Princess Bride. Fydd amdano Peter Catrin, o'i ti'n person podlediadau? Dwi'n hoffi podlediadau. Dwi'n hoffi nhw pan dwi yn gwneud pethau rownd y tŷ a gyrru y car. O ran rhai fel, mwy Gristnogol, wrth gwrs, shout-out mawr i y sgwrs. Wrth gwrs. Really enjoyed y sgwrs. Mae'r yseiat yn neud yn rwan, really mwynhau hwnna, bach yn wahanol hefyd, joio. Ond dwi'n hoffi lot o pethau gwahanol. Mae'n y podcast gan hwn o'r enw Malcolm Gladwell, mae o jyst yn journalist, a mae o jyst yn edrych ar pethau really diddorol. Mae'n un da, Off Menu with James A. Yeah. Really big fan o hwnna. Yeah. Cael dewis dy fel dream meal. Joio hwnna. Yeah. A wedyn rhai fel, mwy fel novels, mae'n un o'r enw Blackout, mae hwnna fel eitha gripping, nath ni gwrando ar hwnna ar ffordd i Ffranc. Ages yn ôl. Ac Serial, dych chi wedi clywed hwnna? Oh, yeah. Hobby podcast. Cool. Dych chi wedi gwylio un o'r enw No Such Thing as a Fish? Dych chi wedi dim gwylio gwrando ar hwnna? Hwnna'n fel podcast QI, a mae 4 person arno fe, a maen nhw gyd sydd wedi gwylio, mae pawb yn dod â ffaith diddorol, a maen nhw jyst yn treulio awr yn trafod y ffeithiau diddorol. Fel ni o'r blaen, ni'n mynd i chwarae, neu ni'n mynd i give a go i un o'r podlediadau yma, so ni'n mynd i wneud No Such Thing as a Fish, ac fi'n gofyn i bawb dod â un ffaith diddorol. So, pwy sy'n moyn dechrau? Pwy gewn ni? Alun, dechrau ydy. So ti wedi dechrau eto? Ti ddim. Un ffaith diddorol. Achos bod fi'n gwybod beth y cwestiynau yn dod lan hyn o ran fel trafodaeth ni ar Jona, o'n i'n canolbwyntio gymaint ar reina. Mae'r cwestiynau wedi kind of fel, is pas my goet mewn bach. O'n i'n dweud wrth Elen neithwr, o'n i'n neud ychydig o ddarllen, nes i weld quote o Animal Farm, wedyn nes i ddechrau darllen am Orwell, wedyn nes i ddechrau darllen, chi'n modd pan chi'n ar Wikipedia, chi'n ddechrau dilyn y trail, a you just end up places. Yeah.
o'n i'n darllen am newid Duw o Gymru yn enw Gareth Jones. Oedd e wneud gradd Ffrangeg, dwi'n meddwl, yn Prifysgol Aberystwyth. So, un oedd alumni gyda ti, Derek. Gath ei eni yn 1905, a fe oedd y newid Duw cyntaf o'r gorllewin i reportio hanes yr Holodomor yn y Ukraine, sef yr starvation newyn mawr oedd wedi cael ei achosi gan yr undeb Sofietaidd. O'n i'n darllen yn cyd-destun quote oedd rhywun wedi wneud yn ymateb I Gareth Jones yn dweud rhywbeth fel hyn. There is no starvation in the Ukraine. There are only deaths due to malnutrition related diseases. A syniad yma o sut oedd gwirionedd yn cael ei blygu. So, sorry, mae hwnna'n bach mae'n y ffaith diddorol, ond y ffaith yw, taw Cymro nath reportio hwnna am y tro cyntaf yn y gorllewin. Ie. Ac nath mynd i'r Prifysgol Aberystwyth, so ni'n hoffi fe. Yn fawr. Catrin, beth oedd ffaith diddorol ti ar gyfer ni heno? Dwi'n rili hoffi ffeithiau hefyd, so mae hwn yn good podcast I fi. Dwi'n hoffi gwrando ar Aled ar Radio Cymru yn y bore, mae'n hoffi ffeithiau, so hwn gen y fo. Am yr hael, so mae'r hael, apparently, mae mor swnllyd fel y sŵn mae'r hael yn rhoi off o llosgi, fel mor swnllyd. Os bydde fe ddim am y ffaith bod sŵn ddim yn gallu teithio trwy'r gofod, bydden ni just ddim yn gallu gwneud dim byd, achos bydde fe'n mwy swnllyd na eraill yn ymwyl y Niagara Falls, fel bydden ni methu cael sgwrs, fel, wow. Mae hwnna'n cool. Mae hwnna'n ffaith really da, All paratoi ar hwnna, Catrin. Dim byd yn erbyn ti, Alun. Elen, beth amdano ti? Di ffaith fi ddim ar yr un wavelength a hyn yn dau. Ffaith fi ydy, mae pugs yn originatio yn China, a dwi jyst yn ffeindio fo'n ddiddorol. Pugs yn dod o Trawyn, wel. Edrych yn French. Fel pobl French, efallai. Pobl yn French, ond dydyn nhw ddim. Maen nhw'n wreiddiol o China. Wel, dyn ni ddim yn gwybod hwnna, so ti wedi dysgu fi rhywbeth. Ffaith fi, a nes I dysgu hwnna ar Twitter wythnos yma, ffaith fi yw, yn 1980, oedd na monorail, oedd na 2 monorail yn Rhyl. Hwnna ydy'r ffaith fi, a nath e ddim ond para am 8 wythnos. Un ohonyn nhw. Byddai jyst yn torri lawr trwy'r amser. A wedyn, oedd y monorail arall yn y Sun Centre. Just fel uwch ben y pwll. Mae Catrin yn nodio. Wyt ti'n gwybod am hyn, Catrin? Ti wedi bod ar y monorail Sun Centre? Wyt ti wedi dal yna, di fe? Wel, ti'n gwybod, oedd o'n happening blentyn. Worth it, os ydio. Oh, right. Wel, dyna ni. 2 monorail yn Rhyl. O'n i'n meddwl bod hwnna'n ffaith eitha da. Wel, ni'n mynd I symud ymlaen I gael trafodaeth. Y trafodaeth ni wedi addo chi, a nid y rwt ni newydd bod trwodd. Ond cyn I ni wneud hynny, mae rhywun yn enw Sean Jones o Ben y Groes wedi bod mewn cysylltiad gyda ni, un o'r grandawyr. Fi'n siŵr bydd yn dod yn ffrind i'r podlediad dros yr wythnosau. A dwi ddim really gyda cwestiwn, ond mae gyda sylw I ni. A ni'n meddwl ni'n darllen hwnna allan. Mae Sean dweud, o'n i'n gweld yn diddorol y ffordd gafach chi drafodaeth. Os chi'n cofio, wnaethon ni trafod wythnos diwetha pregethau sydd wedi dylanwadu arno ni cyn I ni dechrau ar y trafodaeth. Oedd Sean yn gweld yn diddorol bod ni wedi cael trafodaeth lle o'n i'n sôn am yr bregeth yma, just pregeth syml ar yr efengil, o'n I really angen y diwrnod yna. A wedyn nath Aaron sôn am pregeth syml ar yr efengil, oedd just angen y diwrnod nath clywed Oedd Sean yn gweld bod e'n diddorol bod ni wedi trafod hwnna, a wedyn pan mae Jona yn mynd I Nineveh, mae just yn mynd â pregeth really syml, sef union beth mae pobl Nineveh angen clywed. So, ni diolch I Sean am y sylw yna. Sean, ti wedi ffindio mwy o cysondeb yn y podlediad nag oedd unrhyw un wedi sylwi oedd yna, especially ni. Na bwriadu chwaith. Oedd mae popeth fan hyn yn fwriadol. Popeth sy'n mynd ymlaen. So, diolch I ti, Sean, am
am y sylw yna. Nawr, ni am drafod mwy o gwestiynau nawr. Mae mwy wedi dod mewn gan cwpl o randawyr. Felly, ond cyn i ni wneud hwnna, mae eisiau fi jyst atgoffa chi o be wnaethon ni trafod wythnos diwethaf. Fi credu un peth byddwn ni'n annog chi wneud, os ydych chi ddim wedi gwrando ar pennod 1, falle byddwn yn werth pausio fan hyn, gwrando ar pennod 1 a wedyn dod nôl i'r trafodaeth ni ar fi'n cael, achos mae'n mynd i fod ar gefn pennod 1. Ond beth ni'n trafod yw Jona, stori, y proffwyd Jona, 4 pennod, un llyfr yn yr Hen Testament. Proffwyd nath fynd i Nineveh, ond nath e ddim mynd yn syth. Fi chi'n gwybod y stori falle. Oedd e ddim moyn mynd i Nineveh, nath e redeg y ffordd arall. Benni lan mewn storm, benni lan yn y môr, benni lan mewn bol morfil cyn cael ei chwydu yn ôl i'r tir sych. A mae Duw yn dweud, fi eisiau ti mynd i Nineveh. Ac yr ail dro mae Duw yn dweud, mae'n mynd. Mae'n mynd i Nineveh, mae'n pregethu iddyn nhw, ymhen 4 diwrnod bydd popeth wedi newid, dyna'r pregeth, a mae lan i bobl Nineveh os maen nhw'n troi at Duw, neu os maen nhw'n gwrthod Duw. Maen nhw'n derbyn, maen nhw'n edifarhau, maen nhw'n troi at Duw, a maen nhw'n cael ei achub, dyn nhw ddim yn cael ei dinistrio. A dyw Jona ddim yn hapus. Dyw Jona ddim yn hapus bod Duw yn trigarhau wrth pobl Nineveh. Felly, wnaethon ni trafod lot prif thema, os chi'n cofio, o sut mae barn Duw a thrigaredd Duw yn mynd llaw yn llawd, a dyna lle wnaethon ni orffen wythnos diwetha. Ond mae'n o sawl beth arall i weid, a ni'n mynd i edrych arno rheina yn nawr. Mae Megi G o Lamberis wedi cysylltu gyda ni. Diolch Megi am anfon cwestiwn i fewn. Ac dwi ddim yn mynd i ddarllen y cwestiwn mas, ond i'n meddwl gewn ni Elen i ddarllen mas, achos hi sy'n swnio mwy tebyg i Megi G, efe. So, Elen, draw i ti am cwestiwn Megi. Mae dal fi off guard i ddarllen am Duw yn edifarhau neu newid ei feddwl yn Jona 3 adnod 10. Dwi ddim yn disgwyl i Duw wneud yn wahanol i be mae o'n ddeud, mae o'n mynd i wneud. Great. Wel, mae'n cwestiwn really da, a wnaethon ni ddim cyffwrdd arno fe wythnos diwetha o gwbl. Yn Jona 3:10, fel mae Megi'n dweud, mae Duw yn newid ei feddwl. A mewn ffordd, mae'n eitha rhwydd i darllen heibio fe a just mynd, ond pan chi'n stopio i feddwl, mae'n rhywbeth anodd i gymryd. Mae Duw yn newid ei feddwl, ac i ni wastad wedi cael ein dysgu nag i ni, bod Duw ddim yn newid o gwbl. Nid dyma'r unig lle yn y Beibl mae hwn yn digwydd. Yn Genesis 6, stori Noah, mae Duw yn difaru, creu pobl. Yn Exodus 32, mae Duw mynd i just cael gwared ar ei bobl achos bod wedi troi cefn, a mae'n newid ei feddwl, a mae'n peidio dinistrio ei bobl. Yn Amos 7, mae Duw yn newid ei feddwl hefyd. Ac yn Jona 3 ein darlleniad ni. Tra yn Malachi 3, mae'n dweud, nid o'i fi yr arglwydd yn newid. Nid o'i fi yr arglwydd yn newid. Yn Numeri, yn Psalm 33, yn Iago, sawl lle yn y Beibl, mae'n dweud bod Duw byth yn newid. Felly mae gyda ni'r enghreifftiau Beiblaidd yma o Duw yn newid ei feddwl, a wedyn mae gyda ni yr enghreifftiau Beiblaidd yma sy'n dweud so Duw yn newid o gwbl. Felly peth cyntaf i nodi yw bod yna tensiwn yna. So, o'n i jyst moyn agor y cwestiwn lan, tipyn bach, a lle am ni gyntaf. Catrin, o'i ti'n fodlon dechrau ni off yn edrych ar cwestiwn Megi? Ti'n fel mae'n rili diddorol beth ti wedi dweud, ti'n rhoi enghreifftiau o llefydd di Duw ddim yn newid i meddwl, a llefydd lle mae yn newid i meddwl. Ac actually, oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn rili problem i fi ti'n bach yn ôl, o'n i'n meddwl, mae'r Beibl yn dweud hyn, a mae'n dweud hyn yr un lle. Ac actually, dyna un o'r rhesymau dwi wedi rili mwynhau gwaith Rachel Held Evans, achos
mae wedi helpu fi i gallu darllen y Beibl mwy rhydd a gallu just sort of gorffwys a ddim ffricio allan pan dwi'n gweld pethau fel yna. So byddwn i'n really argymell darllen pethau sy'n helpu ni edrych ar y Beibl a'r pethau, pan mae pethau fel yna'n dod i fyny. A fel ti'n dweud, mae'r Duw yna wedi meddwl. Mae'n ddiddorol, actually, yn stori Jona. Y brenin sy'n meddwl gyntaf, mae Jona'n dweud, mae hyn yn mynd i ddigwydd i chi, a mae'r brenin yn meddwl, be os wneud Duw newid meddwl o? So dwi'n gwybod os di hwnna'n rhywbeth diddorol. Ac ymateb Jona hefyd, pan mae Duw yn newid meddwl o, mae fel, dyla fi di gwybod bod ti just mor dda, ti'n bo. So, dwi ddim yn gadael o'r fel tail i fyny, yndi mae'n rhywbeth rili diddorol a rhywbeth i'n edrych mwy am. Ond mae'n digwydd lot. A mae'n digwydd hefyd hefo Iesu, a Iesu sy'n dangos i ni be mae Duw fel. Mae'n achosion fel gwyrth cyntaf Iesu. Ar y cychwyn, mae'n dweud, dim hwn ydy'r amser i fi wneud rhywbeth i dechrau'r gwaith. Ond mae mam yn gofyn, so mae'n wneud o. Mae'r pwynt yna am Jona'n really diddorol, yn sens, mae Jona'n disgwyl i Dduw newid ei feddwl. Un o'r ysymud dwi ddim yn mynd i Nineveh yn y lle cyntaf yw, ti eisiau fi mynd a cyhoeddi ban, fi'n gwybod ti'n mynd i trigarhau. So, mae Jona gwybod mae'n natur Duw i beidio ac a dynistio Nineveh. So, bod ni'n trafod fel Duw yn newid ei feddwl, oedd Jona'n disgwyl o'r eiliad mae'n cael y commission. So mae hwnna'n, credu bod hwnna'n diddorol yn ei hunain. Elen, os gen ti unrhyw beth i taflu mewn i'r pot fan hyn? Dwi'n meddwl, kind of y beth Catrin yn dweud o fatha, mae'n wbath o'n i arfer fel, I guess, fixatio efo bach mwy o ran y wyllus Duw ac y wyllus rhydd ni a sut oedd heina'n cydblethu neu ydyn nhw'n gwrthdaro a pethau fel la. A fel pan o Megi wedi gofyn y cwestiwn yma, o'n i fatha, ond actually fel yn meddwl drosto fo bach mwy. Dwi'n meddwl bod e jyst yn dangos, mae Duw yn Dduw cyfiawn. Mae yna canlyniad i pechod, oedd y pobl yn byw yn Nineveh, oedden nhw jyst yn gwneud beth oedden nhw isio. Ond fel actually, mae Duw yn Dduw cyfiawn, a mae o'n Dduw perffaith, a even though mae'n rili fel anodd, mae yna consequences i pan da ni'n gwneud just beth ni eisiau gwneud ac yn completely disregardio be mae Duw yn dweud sy'n dda, ond achos natur Duw, mae o'n rhoi gras i ni a mae o'n dangos gras fo ata ni, a dwi ddim yn gwneud yn fach o y pechod, neu dwi ddim yn gwneud yn fach o ella y gwrthdaro na rhwng be ddys Duw a be di o wyllus dyn, ond achos gras Duw, mae o'n dewis trigarhau i'r pobl. A beth o'n i'n ffindio rili diddorol, achos y gair, os gen edrych am Beibl Saesneg, relent yw'r gair, mae Duw yn relentio, hwnna yw'r gair Cymraeg. A so nes i edrych lan relent yn geiriadur yr Academy, yr ail tro fi dynyddio fo wythnos yma, achos ges i dadl gyda Alun am beth yw y fac beast yn Saesneg. Oedd e'n dweud mae chickpeas oedd e'n dweud mae lentils. Anyway, ond nes i edrych lan y gair relent yn y geiriadur. A'r Cymraeg am relent yw tyneru neu trigarhau. So actually, dyw e ddim yn gymaint o broblem yn Gymraeg. Y'n ni'n disgwyl i Dduw trigarhau. Y'n ni'n disgwyl i Dduw dangos trigaredd bod ni ddim yn heiddi fe. Diolch, Elen. Alun, fi'n mynd i pasio draw i ti ar y cwestiwn yma yn nawr. Mae gymaint o bethau diddorol yn codi o y ffordd mae tri ohonoch chi di trafod hwnna fyd. So mae'r gair y gair Cymraeg ar gyfer relent yn y tyneru yma, falle bod yna fel elfen o hynna sydd yn agosach at yr Hebraeg greiddiol. So nes i edrych lan, o'n i'n stryglan gyda'r y gair specific yma, y relentio. A'r gair Hebraeg naham, mae yna elfen o kind of relentio, ond mae yna elfen o fel consolation yn y gair hefyd a cysuro. So falle bod y gair tyneru fyna yn adlewyrchiad gwell o'r Hebraeg greiddiol. So mae hwnna'n kind of cyffwrdd o'r pwynt ti, Derek. Mae'n ddiddorol, yn i'n sôn am Jona yn gwybod
cyn iddo fe fynd i Nineveh, taw bod Duw yn mynd i drigarhau. A taw dyna beth yw'r cwyn mawr sydd gyda fe yn erbyn Duw ar ddechrau pennod 4. Ond ni'n gweld ar ddiwedd pennod 4, beth oedd bwriad Duw o'r cychwyn hefyd. Lle mae Duw yn dweud yn y wers gyda'r blanhigyn, ydy di'n iawn i ti boeni am y blanhigyn yma? Wel, nag yw'n iawn bod fi yn poeni am Nineveh, dinas gyda gymaint o bobl ynddo fe. So, ni'n gweld o cychwyn stori Jona, pan mae Duw yn danfon Jona, ni'n gweld y bwriad sydd gan Dduw o drigarhau wrthyn nhw. Nawr, beth mae Duw yn defnyddio mwyn cyflawni'r pwrpas yna? Neges o farn. A dwi'n meddwl dyna ble ni wir yn gweld y barn a'r trigaredd yn cydblethu. Bod nhw really yn dod at ei gilydd llaw yn llaw. Bod Duw yn defnyddio'r neges o farn mwyn dod ag edifarhad a trigaredd. So, ydy Duw wedi newid ei feddwl mae hwnna'n eiriad diddorol, achos os ni'n ystyried y darlun mawr, y pwrpas Duw o'r cychwyn, ni'n gweld, wel na, mae'r pwrpas yn gyson, mae'n defnyddio barn mwyn dod â pobl i edifarhad. Ie. Wel, problem sydd gyda fi, fi gymaint fi eisiau dweud ar hwn, a fi really ddim eisiau mynd i brygethu, ti'n gwybod fi'n fel, achos mae'n rhwydd iawn i fi wneud. A fi ddim eisiau cymryd, ond fi really eisiau canolbwyntio ar hwn ti'n bach, achos fi'n credu, mae cwestiwn Megi mor dda, mae mor bwysig bod ni yn just cyffwrdd arno fe. A fi'n credu, mae Duw wedi dewis datguddio ei hun i ni yn y gair, ac yn y gair ysgrifenedig. Hynny yw, mae Duw wedi dewis dangos sut un yw mewn iaith. Mewn iaith dynol. A wrth gwrs, mae Duw yn fwy, a mae Duw yn fwy cymleth na limitations iaith dynol. So weithiau mae rhaid i ni defnyddio iaith dynol sydd falle'n anigonol i esbonio rhywbeth o Dduw. A ni'n diolchgar am hynny, achos beth mae'n golygu yw bod ein Duw ni'n fwy na ni, ac felly ni'n saff yn nwylo Duw sydd yn fwy na ni. Ac felly mae hwnna'n bwysig yn ei hunain. Ond fi'n credu beth sy'n digwydd fan hyn, yn y newid meddwl yma, yn y sawl enghraifft, yw mae'n iaith dynol am rhywbeth dwyfol, rhywbeth sydd tu hwnt i ni. Ond beth sy'n drist yw, yn aml iawn, ti'n clywed pobl yn defnyddio'r syniad yma mwyn sort of dismisso'r adnodau am newid meddwl. So, dwi ddim fel, mae jyst fel, iaith dynol yw anwybyddwch yr adnodau. Dyn ni ddim eisiau gwneud hwnna chwaith, achos dyma'r ffordd mae Duw wedi dewis dangos ei hun i ni. Felly, dyn ni'n cymryd o ddifri. Dyma'r unig iaith sydd gyda ni i drafod ein Duw. So, dyn ni ddim yn dismisso'r adnodau yma. Dyma gymaint ni'n gallu deall am Dduw. Dwi ddim fod, dyma be mae pobl clyfar yn deall, a wedyn ni'n gorfod rhoi lan gyda'r iaith dynol. Na, yr iaith dynol yw esboniad Duw o fe ei hunan. Felly, dim problem o gwbl gyda ni cymryd yr adnod yma a'r newid meddwl yma o ddifri. Fi'n credu mae eisiau pwyntio mas fan hyn, trwy ymateb i edifarhad pobl Nineveh, so Duw yn newid. So Duw yn newid. Yn wir, beth mae Duw actually wneud, am credu Alun yn cyffwrdd ar hyn, mae Duw actually aros yn gyson trwy newid ei feddwl. Os mae hwnna'n wneud synwyr. Yn Jeremia 18, mae Duw wedi dweud, gallai i ddweud un funud, fy mod i mynd i chwynu a chwalu a dinistrio gwlad arbennig. Ond os ydy pobl o wlad dwi'n ei bygwth yn stopio gwneud drwg, fydda i ddim yn ei dinistrio hi fel roeddwn i wedi dweud. Nawr, mae'r adnodau yna, adnod y 7 a 8 o Jeremia 18, yn disgrifio'n union beth sy'n digwydd yn Nineveh. Mae Duw yn bod yn gwbl gyson gyda'i air. Felly, bod y newid meddwl yn edrych fel angysondeb, mae actually yn dangos i ni cysondeb. Mae yna os yn y darlleniad. Ac, fel o'n i'n dadlau wythnos diwethaf gyda Aaron, nath alaw yng Nghraeg i roi stwd i fi am y torriad dros Aaron wythnos diwethaf. Mae pregaeth Jona gyda os yn y fe. Ymhen 40 diwrnod, bydd Nineveh yn cael ei droi drosodd.
Mae hwnna'n golygu bydd y naill yn cael ei droi drosodd i ddinistr neu troi drosodd i fywyd newydd. Mae yna os yna. Mae lan iddyn nhw os mae'r newid yn bositif neu beidio. Mae'n gwbl gyson gyda Jeremia 18. A un peth fi'n addo, fi'n mynd i stopio ar ôl hwn, fi'n addo. Nid yw dweud bod Duw ddim yn newid yr un peth a dweud bod Duw ddim yn dangos emosiwn. A mae hwn un peth sy'n really weindio fi lan, yw pobl sy'n dweud bod Duw ddim yn gallu dangos emosiwn, achos os mae Duw yn dangos emosiwn, mae hwnna'n golygu bod e'n newid, a mae hwnna'n wrong. Wel, actually, dwi'n credu bod dangos emosiwn yn sain o gysondeb, nid anghysondeb. Meddyliwch amdano fe fel hyn. Dwi'n caru yn mhlant i gymaint, weithiau mae fe'n neud i fi chwerthin. Dwi'n caru yn mhlant i gymaint, weithiau mae'n neud i fi grio. Mae'r emosiwn yn wahanol, ond mae'r cariad yn gyson. A fi'n credu mae hwnna'n wir pan mae'n dod i Dduw. Ni dweud bod e ddim yn newid, ond mae Duw yn ymateb, mae ei gariad yn ymateb i ni. Mae gen i fi quote gan rhywun o'r enw Augustus Hopkins Strong. Now, pech o gofyn pwy yw e, ond mae quotes yn mynd yn fwy pwysig. God's immutability, hwnna'n golygu ddim yn ffaith bod Duw ddim yn newid, itself renders it certain that his love will adapt itself to every varying mood and condition of his children, so as to guide their steps, sympathise with their sorrows, answer their prayers. Mae emosiwn yn symbol o cysondeb a nid anghysondeb. Right, dyna gyd fi eisiau dweud, ond mi'n gobeithio bod hwnna'n helpu ni yn ein trafodaeth o gwestiwn megis. Unrhyw un eisiau dod nôl mewn cyn i ni symud ymlaen. Mae Alun yn nod. Fi'n cytuno fel be nes ti dweud am just dangos cariad mawr Duw, achos really dyna be mae llyfr Jona yn neud. Mae'n surprise ni, achos mae lot o proffwydi, maen nhw'n siarad gyda pobl Duw ac yn dweud, dych chi'n troi nôl at Duw. Ond oedd pobl Nineveh, just pobl oedd nhw mewn lle, ac mae Duw yn cofio am nhw hefyd. A falle Jona fel, pam bys ti'n cofio am nhw? So, mae jyst yn dangos bod cariad Duw jyst yn bonkers, a dyna pam mae Jona yn actio mor nuts ar y diwedd, bod ddim yn gallu dallt o. A hefyd, be oedd ti'n dweud am y Beibl a sut, dwi'n meddwl mae pethau fel ma'n really yn help, achos yna sydd yn anodd i dallt, a dwi'n lwcus dwi'n byw hefo rhywun sy'n yn astudio'r Beibl, mae hwnna'n helpu fi. Ond hefyd, pan dwi yn mynd yn really stuck, mae Duw wedi dysgu fy hun yn y gair, ond hefyd yn person Iesu. So, dwi'n really diolchgar, achos os dwi'n stuck efo rhywbeth, ti'n gallu jyst edrych i Iesu, a be oedd o fel, a sut oedd o'n ymdrin hefo pobl, a mae hwnna'n rhoi lot o cryfder i fi. A mi sy'n dweud nag yw, os geisio gweld y tad, drychwch arno fi. Dwi'n lyfio hwnna, actually. Un peth yn y tad o fi oedd stori Jona, mae jyst cariad yn y cefndir trwy'r amser. Mae Duw yn really caru y Jona yma, a pobl nid efo, a'r morwyr ac yn y blaen. Alun, o ti eisiau dod mewn? Dwi ddim ti'n meddwl amdano fe ffordd hyn tan i ti ddweud, ond mae'r darlun ti'n defnyddio o fel ti yn caru dy blant. Dwi'n meddwl mae hwnna'n ffordd really defnyddiol i ni ystyried sut mae Duw yn delio gyda pobl penodol mewn llefydd penodol. Ac wrth hynny, dwi'n meddwl, a dwi ddim eisiau mynd yn rhy dechnegol, ond dwi'n siŵr Derek bod ti wedi gwneud hyn. Oedd mam a dad yn sicr yn neud e gyda fi. Os ti'n bihafio, gei di ice cream. Neu, os nag ti'n dachrau bihafio, ti'n mynd i gwely'n gynnar. So hynny, mae'r hyn mae mam a dad yn mynd i wneud i fi yn amodol, mae'n ddibynnol ar beth dwi'n neud. So os ydw i, gwedwch bod fi yn canbihafio fel plentyn, a mae mam a dad yn dweud, os nad ti'n dachrau bihafio, ti'n mynd i gwely'n gynnar. A wedyn ti'n dachrau bihafio, a maen nhw'n gweud, ti'n angen mynd i'r gwely'n gynnar. Dyw hwnna ddim yn mam a dad yn newid i meddwl nhw. Maen nhw wedi aros yn gyson gyda'r hyn maen nhw wedi dweud o'r cychwyn. Ond mae'r enghraifft, yn y sefyllfa penodol yna, oedd gyda nhw rhywbeth i weid wrtho fi. A dwi'n meddwl mae'r un peth yn wir fan hyn gyda Duw yn ymwneud gyda Nineveh. Yn ei sefyllfa penodol nhw, mae Duw yn... Mae'r barn yn dod, ond mae'n ddibynnol ar eu parhad nhw yn eu drygioni.
Os maen nhw'n stopio, wedyn mae'r trigaredd yn dod. Dyw e ddim fel bod Duw yn newid ei feddwl yn y synwyr yna, fel yn ysdi wedi, mae Duw yn gyson. Ond mae'n ymwneud gyda pobl penodol mewn ffordd penodol. Yeah, great. Wel, fi'n gobeithio bod hwnna'n ateb y cwestiwn rhywfaint. Fi'n siŵr bod sawl person arall bod yn meddwl yr un peth. Fi'n sicr yn meddwl bod e'n cwestiwn bwysig. Iawn, so newn ni symud ymlaen i gwestiwn Elen. Wyt ti gyda dy gwestiwn yn barod i ni fyna? So, cwestiwn fi ydy, tra mae Jona allan yn y storm, mae o'n rhannu am ddew efo'r morwyr, a maen nhw'n dod i gredu. So, I guess cwestiwn fi ydy, sut ydyn ni'n mynd ati i rannu Iesu efo pobl tra ydyn ni mewn storm? So, unai fel storm personol i ni, neu ella rei ehangach fatha global pandemic? Yeah, great. Mae'n cwestiwn really da. Mae'n wastad yn amazio fi. Sut mae Jona yn redeg y ffordd wrong, a mae'r morwyr yma jyst yn dod i gredu yng nghanol e. Alun, ti eisiau dod mewn ar hwnna? Yeah. So, dwi'n meddwl, i gychwyn, mae rhaid ni cofio pwysleisio bod hwn yn... Mae Duw yn danfon y storom benodol yma mwyn dod â Jona i bwynt. So fel mae hwn yn rhywbeth, dyn ni'n hollol gallu dweud, oedd e gan Dduw mwyn dod â Jona ac yn amlwg y morwyr yma i ffydd. A falle yn ein bywyd ni, dyw e ddim mor hawdd, fel oedd hwnna'n un o'r pethau ni'n trafod wythnos diwetha. Sut ydyn ni'n deall pa stormydd sydd gan Dduw neu beth sydd yn ganlyniad i'r byd sychiedig ni'n byw ynddi. So nes i kind of ystyried pa bethau cyffredinol mae Jona'n neud, dyn ni'n gallu neud yn y ffordd mae'n ymwneud gyda'r morwyr. A dwi'n meddwl, y pethau sy'n sefyll allan i fi yw, mae Jona'n dachrau gyda dwi'n Hebreor, dwi'n un o bobl Duw. Yeah? So mae'n neud yn amlwg pwy yw ond as soon as mae wedi dweud pwy yw bod e'n Hebreor, mae'n mynd syth wedyn a dweud, wel, a dwi'n addoli Duw. Dwi'n ofni, I fear the Lord yw yn Saesneg. A wedyn mae'n identifio y Duw yna, a mae'n dweud fyw Duw y nefoedd. So mae Jona, o fewn fel 3 brawddeg, ti'n mynd, dyma pwy ydw i, dyma sut dwi'n relatio i fy newi, a dyma pwy yw So dyw Jona ddim yn fel, he doesn't beat around the bush. Bod e dal yn y pwynt yma o fod yn treol rhedeg i ffwrdd o Dduw, mae'r hyn mae'n dweud am ei Dduw ac am bwy yw mewn perthynas gyda'i Dduw, mae'n really to the point. A mae hefyd mae'n sôn am beth mae Duw wedi wneud, taw Duw sydd wedi creu y môr a'r tir, bod Duw, mae'n rhoi'r argraff am, mae'n gywir wrth gwrs, bod Duw yn sofran dros y cyfan. So mae Jona just yn mynd straight off the bat gyda gwirioneddau am Dduw. Yeah, mae'n rannu lot yn yr cwpl o frawddegau. Mewn ymateb i gwestiwn, mae i gwestiynau y morwyr, mae'n rhaid ni pwynt y mas hefyd. Na'n mynd i Catrin nesaf. Catrin, beth ti'n meddwl am y cwestiwn yma? Cwestiwn da, Alun. O fi actually meddwl am just profiad fy hun. Yn y stori yma ar y pryd, oedd Jona actually yn rhedeg i ffwrdd o Duw, oedd o ddim eisiau gwneud beth Duw eisiau gwneud. Ac dwi'n siŵr da ni gyd i bod mewn sefyllfa tebyg. Ac pan dwi wedi, dim dyna'r lle iach lle dwi'n gallu siarad am Duw, dwi'n sort of anxious neu dim yn hyderus. Chwarae teg i fod yn gallu gwneud o anyway. A dwi'n teimlo fel pan dwi yn cerdded mewn step efo Duw, mae'n mwy o rhyddid a hefyd, dyn ni yn abod Iesu rwan ac mae Iesu yn person dyn ni'n gallu rhannu am a profiad. Dydy o ddim yn just rhaid fi memoraisio'r gwybodaeth yma i gallu dweud o'n iawn. Achos o'n amser lle o fi'n deud hynny fel i fy hun yn dweud, dwi'n mynd i wneud hyn wrong. Dwi'n mynd i cael pob peth i mewn. Mae'n gymaint o pressure yn y fi i wneud hyn. Ond actually, plus, weithiau pan ti'n mewn storm, so mae'n dweud yn 2 Corinthiaid, pan ti'n mewn storm, mae Duw yn cysuro ti, a wedyn ar ôl hynny ti'n gallu cysuro eraill. So falle ti jyst mewn lle ti angen Duw dy hun, a ti ddim angen teimlo pressure immense. Neu weithiau mae jyst yn case o jyst rhannu am y person ma ti'n abod Iesu. Mae hwnna'n gret. Fi'n credu, un o'r pethau o'n i'n meddwl am oedd bod Duw yn achub despite ni. Dwi'n aml yn meddwl am hwn. Mae Jona
mae'n redeg i ffwrdd, mae'n cysgu'r gwaelod y cwch. Dwi ddim yn barod i rannu'r efengyl. Mae'n cysgu'r gwaelod y cwch. A mae'r morwyr sy'n nôl fe, a mae Duw yn achub nhw, bod Jona redeg yn y ffordd wrong, bod nhw'n... A cofiwch, gyd maen nhw'n neud yw tafu fe'r môr. Dyn nhw ddim yn gwybod bod yn cael eu llenci gan Morfil. So fi'n credu mae'n neud yn fwy rhyfeddol nag yw e. Ond dwi'n lyfio'r cwestiwn yma, achos mae'n mor ymarferol, a mae'n dod â Jona mewn i'n bywydau ni. A fi'n credu, mae yna ffyrdd does o dangos Duw i bobl yn y storm. Fi'n credu y ffordd, pan dyn ni mewn storm, pan mae bywyd yn anodd, ni'n gallu dangos bod gyda ni'r gobaith. Mae dim ond Duw yn rhoi, a mae Pedr yn dweud ni bod yn barod i ateb cwestiynau ar gefn y gobaith, dangos y gobaith. Ond hefyd, weithiau ni sy'n achosi storm iddyn hunain. Ac mae'r ffordd dwi'n edrych farhau, wnaethon ni cyffwrdd ar hwn yn pennod 1, mae'r ffordd dwi'n edrych farhau yn y storm yn dangos Duw i bobl. Mae cyfaddef, o'n i'n wrong, a fi'n trio wneud yn well, fi'n trio, ddim mynd yna eto. Mae hwn yn ffordd o rannu Duw yn y storm. Neu jyst y ffordd dwi'n bihafio yn y storm. Dwi'n person sy'n mynd stressed iawn dros pethau bach. A mae Cristnogion sy'n jyst gyda heddwch yn y storm yn pobl sy'n infuriatio fi, ond really challengeio fi hefyd. Cynnig mae hwnna'n bwysig. Ond Elen, cwestiwn ti o dde, ni'n dod nôl at y ti, os unrhyw beth ti eisiau ychwanegu i'r trafodaeth. Dwi'n meddwl, mae fel be mae Castrin wedi dweud efo fatha, fel Jona ddim fel di cyfarfod Iesu, a dwi'n meddwl pan dyn ni'n mynd trwy pethau anodd, yr unig beth dyn ni'n gallu gwneud weithiau ydy pwyso ar Iesu a treulio amser efo ffrind ni. A fel, dwi'n meddwl weithiau, mae hynna ddigon, mae fel bod yn ffyddlon i Iesu a pwyso mewn i Iesu. A I guess fel bod yn driw i be mae Duw yn dweud sy'n dda i chdi. Mae hynna'n gallu bod yn dystiolaeth mawr i pobl rownd chdi, so weithiau dy ddim am beth ti'n ddeud, weithiau mae jyst y ffordd wyt ti, neu beth ti'n gwneud fan ymateb i sefyllfa anodd, mae hynna'n gallu bod yn dystiolaeth yn ei hun. Sicr. Gret. A mae'r cwestiwn yna really yn neud Jona'n berthnasol i ni. Yn enwedig hyn o bryd, ni'n teimlo fod ni'n mewn fach o storm. Mae'n storm ryfedd yr pandemig yma, nag yw e. Mae eisiau ni dangos bod gyda ni gobaith, yr unig gobaith sydd yn y pandemig. Wel, ein cwestiwn olaf ni. Mae dod gyda dau person. Mae Catrin wedi dod ar cwestiwn yma i ni, ond hefyd ni wedi cael cwestiwn wedi anfon mewn gan Brandon, sy'n amazing ni'n dod o Rhyl. So, bydd wedi bod ar monorail, gobeithio, Brandon. Please gad ni wybod os wyt ti wedi bod ar y monorail neu beidio. So, Catrin, mae gwestiwn i'n agos iawn at dy gwestiwn di. So, neu di gofyn dy gwestiwn di, a wedyn newn ni ddechrau gyda ti, Elen, os mae hwnna'n iawn. Okay. O'n i jyst eisiau trafod y syniad o cael galwad, cos mae hwn yn rhywbeth, dwi wedi meddwl am lot, a mae dechrau llyfr Jona yn dechrau gyda galwad really clir. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Jona, dos i ddinas fawr ni'n ar unwaith, dwi eisiau ti cyhoeddi. So mae'n dweud, dos i fan hyn a dweud hyn, really clir. A dwi'n gwybod amdano chi, dwi byth di teimlo'r math yna o galwad mor clir, just proses gwahanol. So o'n i'n meddwl, be di profiad chi, ac oedd Brandon hefyd yn holi, so ydych chi'n gwybod, oedd o eisiau gwybod os di rhywbeth yn gan Duw, neu rhywbeth ydych chi just eisiau wneud os yna gwahaniaeth. Gret. Elen? Mae'r cwestiwn yma yn rili diddorol, achos probably sa'ch chi wedi gofyn i fi fel blwyddyn yn ôl, byddwn ni ddim wedi gallu dweud bod fi wedi profi kind of galwad really specific, just bod fi fel wedi cael cadarnhad trwy penderfynadau llai, neu bod fel Duw wedi arwain fi trwy series o events i fod mewn lle penodol ar gyfer adeg penodol. Ond dwi'n meddwl, I guess fel es i fi Alun gyfarfod a fel penderfynu pryd
pryd oedden ni'n mynd i brodi, neu trio prodi, neu lle oedden ni'n mynd i fyw. I guess fel penderfyniadau fwy specific fel la, mae Duw wedi rhoi pethau really clir ar calon fi, a weithiau, di fi Alun ddim di teimlo'r un peth am rhywbeth yn y dechrau, ond weithiau dros fel cwpl o ddynodau neu weithiau yn syth, mae Duw wedi just siarad o'n i calon fi a dweud fel, dyma ti'n mynd i wneud. A I guess byswn i'n disgrifio fwy na fatha bod o fel, dwi'n gwybod, fatha bod fi'n cael overwhelming sense o heddwch am benderfyniad. A fel, mi wedi bod mor apparent a mor amlwg mewn ffordd dwi ddim wedi profi tam yn y cyfnod yma'n bywyd fi. Ond o ran fel kind of mwy bydd Brandon yn gofyn bod chdi ddim yn gwybod os mae'n chdi neu os mae'n Duw, dwi'n meddwl na yr unig ffordd i fel profi hynna ydy gofyn i Duw mewn weddi a troi at gair Duw, ac os mae'n mynd yn erbyn gair Duw, then mae definitely just ni. A os da ni'n troi at Duw mewn weddi, mae Duw yn mynd i atab un ffordd yn llall, mae yna mynd i ddweud ia neu na, neu dim eto, ond I guess os mae'n unrhyw ansicrwydd i just pwyso mewn i Duw a ceisio fo, a un ffordd yn llall wneud o'n neud o yn amlwg, a just i fod yn bobl am yn eithgar. Ie, gret, diolch. Ie, Alun, wyt ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? Ie, so dwi'n meddwl, so mae natur y cwestiwn, Catrin, fel nes i ofyn neu fel gyda ni'r cyflwyniad iddo fe cyn i ni ddod a recordio hwn. Mae yna elfen gyffredinol i'n galwad ni fel Cristnogion, ond dwi'n meddwl bod y gwestiwn di falle'n cyfeirio mwy at y galwad penodol a beth mae hwnna'n edrych fel. Ond dwi'n meddwl bod ni cyffwrdd ar y galwad cyffredinol sydd ar bob un ohono ni, sef i gwneud disgyblion o bobl a'i bedyddio nhw. Yn enw y tad o'r mab o'r ysbryd glân. Mae hwnna'n alwad sydd ar bob un ohono ni fel Cristnogion. So dwi'n meddwl, mae hwnna'n gallu cymryd ni yn eitha pell. Pa bynnag sefyllfa dyn ni'n ffindio'n hunain ynddo, dyna beth dyn ni'n cael ein galw i wneud rhyw ffordd ni'n gilydd. Ni'n cael ein galw i rannu'r newyddion da, i gyhoeddi y newyddion da. Dwi'n meddwl, mae galwad penodol wedyn yn fwy anodd i fesur, yn sicr. Mae Elen di sôn am y teimlad yma o heddwch. Mae'n ddiddorol, actually, bod hi'n sôn am penderfyniadau i ni wedi wneud ers i ni dechrau canlyn. Lle mae Elen yn gweld nhw o safbwynt fel heddwch yn ei chalon hi, lle dwi'n gweld y penderfyniadau ni wedi wneud fel cwpl, a mesur nhw yn erbyn yr eglwys. A beth mae'r galwad arno ni fel cwpl yn edrych fel o fewn eglwys leol. A dwi'n meddwl bod yn really bwysig fframio y syniad o alwad yn erbyn gwneud hynny gyda pobl Duw. So mae Elen ar hyn o bryd yn aelod yn Peniwel, a dwi'n aelod yn Gomer. A pan wnaethon ni cychwyn, oedd yn eitha amlwg bod hwn yn mynd i fynd i rywle, so oedd y cwestiwn yn codi, wel, Peniwel neu Gomer. A o'n i di ymrwymo i Gomer am dymor fel henadur, ac tu hwnt i hynna hefyd, os mae Duw yn dymuno. So, o ran ni'n dau, o'n i'n dweud, wel, os mae hwn yn mynd i fynd i rywle, Gomer fydd achos fyna dwi di ymrwymo. A dwi'n meddwl, o ran yn safbwynt ti yn y penderfyniad, yr eglwys leol oedd yn arwen, o ran safbwynt Elen wedyn, ar ôl ni gael y drafodaeth yna, wedyn nes ti gael, nath Duw roi'r heddwch i ti ynglyn â'r penderfyniad a gweld, dyma beth mae Duw eisiau ni wneud, a sut mae eisiau ni wasanaethu ei gorffa. Dwi'n mynd gwrdd Elen os ti eisiau dod nôl mewn o'r hynna, falle amlygu ychydig bach yn fwy be oedd ti'n teimlo. Ie, mae o'n hyfad, cos obviously fel dwi ddim yn meddwl bod ni'n gallu pwyso gormod ar teimladau ni ynglyn fatha, especially pan mae'n dod at penderfyniadau ysbrydol, achos mae teimladau fi yn maen nhw'n gallu bod yn dofn ag intense, ond hefyd yn fleeting, so allai teimlo really passionate am rhywbeth, neu fel meddwl bod fi wedi gwneud meddwl fi fyna am rhywbeth, ond actually mewn chydig o ddynodau, fyddai wedi dysgu loads mwy a fyddai ddim yn teimlo'r un peth.
So, fel dwi eisiau fatha pwysleisio i peidio just relio ar teimladau ni, ond fel i mesur nhw'n erbyn gair Duw a trwy weddi. Ond, fel ynglyn â fatha, I guess, ffordd Duw yn tywys fi a Alun trwy bywyd ni, o'n i fel ddim wedi cysidro gadael Pennywell byth. O'n i ddim wedi cysidro fel o dan pa amgylchiadau swn i byth yn gadael eglwys leol fi. Achos oedd e ddim yn rhywbeth oedd, I guess, wedi codi, oedd e jyst oedd wedi bod yn benderfyniad i ymaelodi yna, a fel wedi profi bendith masif, wedi gallu gwasanaethu. So, pan oedd o'n wedyn codi'r cwestiwn o fatha, lle mae Duw eisiau fi fod yn aelod wedyn, oedd actually'n really anodd, achos oedd gennych chdi fel 2 eglwys, oedd yn caru Iesu, oedd yn ffyddlon i'r Beibl, ac I guess fel on paper, oedd y 2 eglwys yn opsiynau gret, ond wedyn oedd Duw jyst yn rhoi'r heddwch na'r calon fi, ac o'n i jyst yn gwybod, actually na fel dyma da ni'n mynd i wneud, a on paper, fel fatha yn meddwl mewn i'r dyfodol, swn i ddim wedi meddwl na dyma lle oedd bywyd fi'n mynd, ond oedd Duw wedi rhoi heddwch llwyr i fi am y peth. Wel, Elen, mae Alun wedi arwain ti'r Princess Bride i'r podcast am lle ti garwch, a nawr Capel Gomer, fi'n gobeithio bydd y profiad yn well ar Princess Bride. Dyna gyd, dwi'n dweud, ni'n just gwybod ni'n really falch i groesawu ti draw yn Nineveh, Abertawe, draw fyna yng Nghapel Gomer. O'n i jyst yn meddwl, fi'n credu fel Alun, jyst mynd ar cwestiwn reit nôl i'r dechrau. Mae galwad Duw yn dod pan ni'n mewn perthynas gyda Duw. A fi'n credu, mae'n temptasiwn i lot ohono ni gofyn y cwestiwn yma, beth mae Duw eisiau fi wneud gyda mywyd? Fi eisiau manylion, fi eisiau hyn, fi eisiau hwnna. A mae'n cymryd iawn i ofyn hwnna. Ond fi yn credu hefyd, mae hwnna'n, i weid y fel yma, mae hwnna yn luxury sydd gyda ni yn y gorllewin hefyd. Fel Cristnogion eitha dosbarth canol, mae gyda ni'r luxury o dweud, be fi'n mynd i wneud gyda fy mywyd? Dyw hwnna ddim yn wir i ran fwyaf o bobl ar draws y byd. So mae'n cwestiwn eitha secondary falle yn y sens yna. Ond, mae'n bwysig bod ni'n canolbwyntio mwy ar fy mherthynas gyda Duw nag ar manylion y galwad fi'n credu. Ond hefyd, wedi dweud hynny, mae'n gylchol yn y sens wrth i mi canolbwyntio ar fy mherthynas gyda Duw, fyna bydd y galwad yn dod. So, mae'n mynd rownd fel yna. Fi'n credu hefyd am Alun ac Elen wedi cyffwrdd, ni'n cael ein galw i'r teulu ffydd. A mi'n credu ni'n cael ein galw ni'n deall ein galwad ni. A fi ddim jyst yn sôn am galwad i'r weinidogaeth fan hyn. Mae pawb, mae Duw gyda gwaith i bob un ohono ni. Ni drafod ein galwad ni yn ein teulu ffydd, gyda'n teulu ffydd. Achos yn aml iawn, mae pobl eraill yn well at spotio'ch galwad chi na gyda chi. Mae fel y pobl nas yn mynd ar X Factor. A maen nhw'n meddwl maen nhw'n gallu canu. A ti jyst fel, os oedd teulu nhw jyst i deud wrthyn nhw, bod nhw ddim yn gallu, bydd wedi safio hwn i gyd. Weithiau, ni angen pobl o'n cwmpas ni, weid, Derek ti'n dda wneud hwnna. Neu Derek ti'n rubbish. Neu na, peidwch ar dweud bod chi pobl yn rubbish. Derek ti ddim yn dda wneud hwnna, neu trio rhywbeth arall yn lle. Dwedwch hwnna sydd ar y. Fi creu mae hwnna'n really bwysig, ond hefyd mae'n bwysig, achos weithiau, mae be mae Duw yn galw ni wneud yn anodd. Ac, chymod, na siarad am fod yn weinidog, dwi wedi derbyn galwad clir i fod yn weinidog, ond really, beth sy'n bwysicach na hynny yw bod pobl eraill wedi dweud bod nhw'n gweld y galwad yna ar y mywyd i, fod Dad Catrin wedi dweud, ti fod yn weinidog. Chymod, bod yn weinidog i wedi dweud hynny. Achos weithiau, pan mae pethau'n anodd, dyna gyd sydd ar ôl, yw llais rhywun arall yn dweud, Derek, ti fod i fynd ymlaen i wneud hwnna. Fi eisiau cyffwrdd ar un cwestiwn Brandon hefyd. Mae'n weithiau i wneud be ni eisiau wneud. Nawr, mae hwnna'n wahanol i Jona. Bod Jona wedi clywed llais clir Duw yn dweud un peth, a oedd e eisiau wneud y gwrthwyneb. Dwi ddim yn sôn am anifuddhau. Ond mae hwnna rhyw diwylliant Cristnogol sy'n dweud, ti ddim fod mwynhau dy alwad di.
Ti'n wedi clywed hwn? O, Derek, ti'n moyn bod yn weinidog? O, dim ond neud os ti'n casau bod yn weinidog. Mae'n swnio'n ridiculous, ond mae'n hwn yn dweud beth yma. Ac, ond cofiwch, mae Duw wedi creu ni fel ydyn ni. Mae Duw wedi creu ni ar gyfer y gwaith sydd gyda fe i ni. Felly, mae rhan ohono fi wedi cael ein rhai fod yn weinidog. Nawr, fi'n bechadur, a fi'n llygru gan bechod wrth gwrs, ond mae'n okay. Os ydych chi'n dda rhywbeth, mae'n bwysig bod chi'n explorio hwnna, achos falle dyna'n union beth mae Duw eisiau chi wneud. Fi'n cofio yn Llansanan pan o'n i'n byw na jyst am flwyddyn, oedd rhywun yna wedi dod yn Gristion, ac oedd hi'n gofyn, dylse fi newid swydd fi nawr i rhywbeth arall. A pawb yn y grŵp jyst yn mynd, na, mae Duw wedi galw ti i fod yn nyrs, a ti nyrs arbennig o dda, please cario ymlaen, achos ti'n mwynhau fe. Ac fi'n credu mae hwnna'n really, really bwysig. Wel, Catrin, cwestiwn ti yw ni'n dod nôl at y ti, a ti'n mynd i symio'r pennod i gyd lan nawr, ac a wedyn bydd ni gyd yn sorted. Catrin. Na, dyna'n really help, diolch. Mae'n dda i cofio just yr sort of zoomio allan a cofio dyn ni'n rhan o just y pwrpas mawr Duw, just rhannu cariad neu disgyblion, zoom out. Weithio pan dyn ni'n mynd zoom in gormod, pob penderfyniad ti just yn mynd yn stuck ac yn paralysed a dyn ni'n meddwl mae Duw eisiau ni byw yn y lle yn eich waith. So, yeah, really helpful, diolch. Diolch. Wel, ni'n mynd i stopio fyna. Diolch pawb, diolch Alun, diolch Elen, a diolch Catrin am ymuno gyda ni. Ni eisiau diolch i Sam Clement hefyd, ein cynhyrchydd ni, am ei holl waith henob. Diolch am gludo'r holl beth at ei gilydd. Os ydych chi wedi mwynhau, please subscribiwch, comentiwch, Cymraeg da fyna. Rowch 5 seren i ni ar iTunes neu ar Spotify. A mwy na hynny, please danfonwch neges i ni gallu darllen y mas ar y pennod nesaf. Diolch i bawb, a newn ni weld chi cyn bo hir. Hwyl fawr.